Mae croeso cynnes iawn i chi gyd I gynhadledd rhithiol y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol. Dyma'r tro cyntaf I ni gynnal cynhadledd fel hyn, felly ni gyd yn cael profiadau newydd drwy'r cyfnod yma yn dydyn ni. Felly gobeithio gnewch chi fwynhau'r bore gyda ni ac y byddwch chi'n cael bydd o ddysgu mwy am waith yn gilydd. Peth cyntaf dwi eisiau gwneud yw diolch yn fawr iawn I bob un tiwtor am eich gwaith aruthrol dros y 3 mis diwetha. Does dim amheuaeth I fod wedi bod yn gyfnod anodd a heriol I bawb wrth I ni ofalu am ein hunain, gofalu am ein teuluoedd ac wrth gwrs gofalu am ein dysgwyr ni. Ac rydych chi wedi wneud hynny'n arbennig iawn, felly diolch yn fawr. Gewn ni gyfle heddi falle I glywed am rai o'r datblygiadau sydd wedi digwydd ac ambell I beth fydd yn digwydd dros y cyfnod nesaf. A dwi hefyd eisiau diolch o flaen llaw I gyfranwyr y bore yma, sef I Aled Roberts y Comisiynydd Iaith, fydd yn rhannu chydig eiriau gyda chi, I Dr Emyr Davies o Cybac, fydd yn rhoi cyflwyniad ar ei waith a hefyd i'r cwmni Sglein, fydd yn eich arwain chi mewn sesiwn bywiog lle fyddwch chi'n cael cyfle I gyfrannu. Felly ni mewn cyfnod anodd ond cyffroes, mae'n gyfnod yn sicr sy'n drawsnewidiol. Dwi'n meddwl yn bod ni wedi profi rhai pethau dros y cyfnod diwetha fydd yn para i'r tymor hirach. A dwi'n gwybod hefyd wrth gwrs bod sawl un hefyd yn ysyn gael mynd yn ôl i'r dosbarth. Felly dwi'n siŵr y bydd dyfodol yn gyfuniad o'r pethau yma. O ran y prif ddatblygiadau, yn sicr I chi gyd wedi ymdopi'n wych gyda symud I ddysgu o bell. Fe fydd y ganolfan a'i ddarparwyr yn datblygu canllawiau mwy manwl I chi erbyn dechrau'r tymor nesaf. I ni'n falch iawn yn bod ni wedi gallu creu cyrsiau cyfunol newydd ac wedi cynnal cyrsiau o'r newydd, fel chi'n gwybod. Gobeithio, tua 1,300 o ddysgwyr wedi dechrau'r gyrsiau newydd yn mis Mai gyda ni. Ac I gefnogi hynny, mae'r ganolfan wedi bod yn cynnig sesiynau galw mewn wythnosol I Tiwtoriaid, felly mae croeso I chi barhau I fynychu rheini. Maen nhw'n cael eu cynnal gan Helen Prosen 11 bob bore dydd Llun, felly croeso mawr I chi ymuno hynny. Dwi yn ymwybodol bod i'n heddi wedi symud I Ddair Bloch a Prynhawn, felly mwynhewch ac bachwch ar y cyfle I drafod pethau gyda'ch gilydd. I ni'n gobeithio dros yr haf, cynnal rhaglen I gefnogi gweithgareddau dysgwyr o bell, gan gynnwys ailansio'r cynllun siarad, ac ni'n gwybod bod yna alw mawr wedi bod am y cyrsiau ar-lein I dros y cyfnod nesaf, a hefyd bod yna alw am y cyrsiau sy'n cael eu cynnal dros yr haf. Felly, mae yna orgoeli dda ar gyfer y flwyddyn nesaf, ac wrth gwrs I ni fel arfer eisiau croesawu cymaint o ddysgwyr a phosib i'n cymuned ni, ac i'n diwylliant ni hefyd. Mae yna chydig o newyddion drwg hefyd wrth gwrs, ni wedi colli rhywfaint o gyllid yn y sector. Dyw hynny ddim yn annisgwyl yn yr hinsawdd economaidd sydd ar hyn o bryd, a dwi'n siŵr bydd yr hinsawdd economaidd yn aros yn anodd i'r cyfnod nesaf, ond yr hyn sy'n bwysig yw yn bod ni'n gwneud y gorau o bob ceiniog sy'n gyda ni ac yn trio ac yn llwyddo I roi profiadau gwych i'r dysgwyr hynny sydd am ddysgu gyda ni. Dwi'n falch iawn o'r cyfle heddi I rannu rai o gynlyniadau arholiadur blynyddol I ddysgwyr gyda chi, dweud eich dweud. 98% yn dweud I bod nhw'n mwynhau dysgu Cymraeg, a mae hynny'n gynnydd o'r flwyddyn blaenorol. 89% yn dweud bod eu profiadau dysgu yn dda neu'n dda iawn, felly canlyniad gwych, diolch am eich gwaith chi. Ffigurau yma yn ddiddorol iawn, 88% yn teimlo'n fwy hyderus o siarad Cymraeg yn dilyn cwrs fel gwych yn dyfa, gobeithio bod dysgwyr sy'n dysgu gyda ni yn mynd ati I ddefnyddio eu Cymraeg nhw. Dyna ni'n trio wneud bob amser wrth gwrs. Ac yn fwy cyffredinol, 46% yn dweud I fod nhw'n fwy hyderus yn gyffredinol, mae hynny'n ffigwr arwyddocaol hefyd. O ran adborth ar eich gwaith chi fel tiwtoriaid, 95% yn cytuno yn gryf bod y tiwtor yn rhoi'r cyngor i'w helpu I wella, a 96% yn cytuno bod y tiwtor yn dysgu'r cwrs yn effeithiol. Wel, allwn ni ddim gofyn am ffigurau gwell na hynny, allwn ni. Fe wnaethon ni hefyd eleni gynnal holiadur I chi, fel gweithwyr yn y sector. Eto, dwi'n meddwl ffigurau da iawn gyda ni fan hyn. 97% yn teimlo'n falch o weithio i'r sector, 87% yn teimlo bod mynediad gyda nhw i'r adnoddau sy'n ei angen, ac 97% yn ymwybodol o'r rhan maen nhw'n ei chwarae
ddarparu gwasanaeth o ansawdd i ddysgwyr. Yn bwriad ni fydd cynnal arholiadur yma yn flynyddol, felly cymrwch bob cyfle i ddweud eich dweud ac fe fydd yna gynlluniau nawr gyda ni ymateb i'r sylwadau godwyd. Ym mis Mawrth, fe wnaethon ni ryddhau'r data am y flwyddyn 2018 i 2019, ac unwaith eto fe welson ni gynnydd ers yr 11 llynedd. 13,260 o ddysgwyr unigryw gyda ni, yn amlwg rhai o'r hynny'n mynychu mwy nag un gweithgaredd, ac fe welwyd cynnydd yn y dysgwyr unigryw ac yn y gweithgareddau dysgu ar hyd y flwyddyn. Dwi'n mawr obeithio gwelwn ni barhad yn y niferoedd hynny wrth i ni symud ymlaen i'r flwyddyn nesaf. Yna rhai ffeithiau mwy manwl. Mae'r wybodaeth yma i gyd ar yn safle ni, os ydych chi ddim wedi bod i bori ynddyn nhw. Fel arfer, mwyafrif o bobl yn dysgu ar y lefel mynediad, ond fe welwch chi bod 32% yn dysgu ar lefel canolradd ac uwch, ac wrth gwrs byddwn ni eisiau gwneud pob ymdrech i'w cadw nhw dros y flwyddyn nesaf sydd i ddod. Mwyafrif helaeth yn dysgwyr ni o fewn oed gwaith, felly 75% o'r dysgwyr rhwng 25 a 64 ac unwaith eto mae'n ffigwr cadarnhaol o ran yr effaith ni'n cael gobeithio ar deuluoedd a gweithleoedd o ran defnydd o'r Gymraeg. Felly gobeithio bod hynny'n rhoi blas i chi o'r gwaith holi ni wedi bod yn gwneud dros y cyfnod diwetha. Un o'r pethau enfawr sydd wedi digwydd ers rhai blynyddoedd ac yn sicr yn y 3 mis diwetha yw'r datblygu o ran yn gwaith digidol ni sydd yn wneud y gwaith o ddysgu o bell gymaint hynny'n haws gobeithio. Felly nesaf mae gyda fi ambell i sleid i ddangos i chi sy'n dangos ystod y gwaith digidol sydd wedi digwydd ac sydd yn digwydd dros y cyfnod nesaf. Wedyn rhoi blas i chi o'r adnoddau digidol newydd. Fel arfer, darn pwysig arall o'n gwaith ni wrth gwrs yw'r cwrs lyfrau newydd, yr adnoddau newydd, ac mae'r gwaith hwnnw hefyd yn bwrw ymlaen a diolch i chi gyd am eich cymorth gyda hynny. Erbyn mis Medi fydd gyda ni hanes cynta'r cwrs canolradd a'r blychau i chi fel tiwtoriaid a hanner cynta'r cwrs uwch 3 a bydd yr rhain yn cael eu dosbarthu gyda chymorth y cyngor llyfrau eleni mwyn gwneud y trefniadau yn haws. Mae rôl arbennig gyda chi fel tiwtoriaid dros y cyfnod nesaf i gadw'n cymuned ni o ddysgwyr. Bydd gyda ni amryw ymgyrchoedd dros yr haf, neu'n gynnwys ymgyrch cyw cynnar i gael cymaint o phobl â phosib i gyfrestru'n gynnar, i'n helpu ni gyda cynllunio. Fe fydd na ymgyrch hwyl yr haf sy'n cyfleoedd i ddysgwyr ymwneud ac ymrywiol weithgareddau. Byddwn ni'n sicr yn rhan fawr gobeithio o'r Eisteddfod amgen, ac i ni hefyd, fel i chi'n gwybod y bosib, wedi lansio partneriaeth newydd gyda Say Something in Welsh. Felly drwy'r cyfan yma, drwy'r ymgyrchu lleol a chenedlaethol, a gyda'ch cymorth chi fel tiwtoriaid, ni'n mawr obeithio byddwn ni'n denu cymaint o phosib o ddysgwyr i aros gyda ni ac i ddechrau dysgu o'r newydd ym mis Medi. Dyma flas i chi ar y gwaith marchnata fydd yn digwydd. Gwybodaeth am y cyw cynnar, ar hyn o bryd y cyw cynnar yn cynnig i bobl gyfrestru am hanner pris tan ddiwedd gorffennaf, felly cysylltwch plîs a phob un o'ch dysgwyr chi i denu nhw nôl. A wedyn bydd gwaith digidol ac ymgyrchwydd yr haf hefyd ar waith. Byddwn ni hefyd yn ail-lansio'r cynllun siarad, felly anwgwch eich dysgwyr ac os chi'n gwybod am siaradwyr fydd hefyd eisiau cyfrannu, mae hwn wrth gwrs yn weithgaredd sy'n cynnig ei hunan yn arbennig ar gyfer
y byd ar-lein, felly bydd canllawiau pellach a hyn eto yn cael ei lansio drost yr haf.